Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin hiche channel hin avelin kahin lemkit uve. Chule tuni kho hi ipi sei diu ham ti ahile, monetization update themkhat gabol u hitin, ajeh chu update hi poimo tah ahin, hetlouva kho ahi jeh chun. Hiche update hi June tarik 5, 2023 a kona man pat diu ahitan. Hijeh chun hiche update hi apoimo lheh in. Hiche hi alhungkei a isei diu ahin, ana veu hitin, chule hiche video hi pha nasah ahile like button me un lang. Chule hiche ka channel a hi amasapen nahi ahile lungset in channel kithopi nan subscribe neibol peh un lang. Bell icon khu me u hitin, notification khu all in koi ute, chutile video kahin sem kit tengle amu masapen nahi ding ahije. Tun monetization chungchang chu gasei tau hitin. AdSense chungchang isei diu ahin, monetize hile monetize hilou lai ho hop ni in gahom khen u hitin. Monetize hisa ho chu phatecha in ngai u hitin. Monetize hisa ho chu ijemtia nangma channel chu reuse content jeh hama na channel chu suspend ache kha a, AdSense chu suspend ache kha a, advertise akilah louva, ads ho disable ahi kha a ahile, 30 days jou teng apply option ana kimu ji ahin, monetization khu na. 30 days jou tengle apply option kimu ji ahin. Hiche chu alui pa ahi. Hinla tua athah pa hi iti abol tauvam ti hi gaveu hite. AdSense chu ijemtia nangma a chu suspend ache kha ahile, 21 days joule appeal option namu ding ahin. Hiche appeal option namu ding, hiche a chu appeal nabol tai na. Nangman appeal nabol a, hiche a chu reject ahung che kha kit na ahile, ahung che kha kit na ahile, 90 days joule bou nangman apply nabol kit thei ding ahije ti chu kihet u hite. Tarik 5 June 2023 a kona man pat diu ahi AdSense hin. AdSense ti tengle YouTube a dinga sum income na pen khu ahi. Chu ihet diuvin apoimo in, chule monetization chesa ho chun ijemtia nangma chun join button khu on nabol a nakoi kha ahile, hiche jong chu join button chu gave leu hen cha ahi. 30 days joule hin apply kibol thei ahi na. Chule 90 days jouva khu, 90 days jouva khu join button khu enable kibol kit thei ahi. Alui a chu. Hinla tua 90 days pa chu ahin khel louvin, 120 days jou tengle bou nangman hiche chu join button chu enable nabol thei ding ahitai ti chu iga seidoh u hintin. Chule khat athumna hi a last in gasei u hitin, monetize hilou lai ho channel ho dingin gasei u hite. Monetize hilou lai, ijemtia nangma a chu 1000 subscriber alhin a, 4000 watch hour alhin a ahile monetization apply nabol thei ahitan. Monetization apply nabol tengle review a che ahin. Hiche review a khu aum a, reject ahung che kha a ahile na. Reject ahung che kha le 30 days sunga chu, 30 days jou tengle apply nabol thei ahin. Hinla 30 days jouva apply nabol kit na, reject ahung hi kit na ahile, 90 days jou tengle bou reapply option khu namu ding ahitai. Hichun chingthei tah in bol u hitin, hiche update hi aphamo lheh in, aphamo lheh in kati lona chu ipi ham tile, 90 days, 90 days chu nasa thou ahin. 90 days, 90 days plus ibol jongle ni 180 lutna ahin. Hiche sunga chu khenkhat dinga chu thasetna thei ahitan. Hijeh a chu aphamo e kati ahin. YouTube update hi na, ahoipoi kati ahi. Hichun hinla anikho ahung hah dungjuiya hiche dan thah ahung hah dungjuiya hi chingthei tah hinkho iman uva, i channel hova reuse aumlouna dinga content hi phatecha ikivettoh diu hi dei aume ti hi kahin seidoh u hintin. Chan chu hen lang, tuni kho a isei thei u chu aphai, kaloi hon jong hehen ati ahile vang share bol ding haimil pou te na, kakipah e, chan chu hen. Tata, bye bye. Namset tauvin.